Halo, hai sahabat menjawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah siap membahas hari ini? Yuk mulai. Bismillahirrohmanirrohim. Sebelum mulai, aku mau ucapin terima kasih bagi kalian yang udah like dan subscribe. Kita buka buku Bahasa Inggris kelas 9 halaman 34 dulu ya. Gimana? Udah? Oke. Kita sekarang udah di chapter 3. Nah, dengan tema Be Healthy, Be Happy. Menjadi sehat dan menjadi bahagia. Di chapter 3 ini, kebanyakan kita akan mempelajari tentang makanan sehat dan termasuk obat-obatan. Kita akan belajar bagaimana membaca ingredient-ingredient atau kegunaan dari obat-obatan. Jadi kita harus berpikir kritis ya tentang obat-obatan, bagaimana penggunaannya, dosisnya, dan lain-lain. Oke, langsung aja kita lihat contoh di sini. Ada sebuah keterangan dari obat yang bernama Pinax. Oke, kita baca sama-sama ya. Kemudian aku akan menerjemahkannya ke dalam bahasa Indonesia. Oke, mulai aja. Yaitu Pinax. Di sini ada gambar apa nih? Gambar paru-paru. Kemudian children's cough syrup. Artinya sirup batuk anak-anak. Ulangin ya. Children's cough syrup. Lagi, children cough syrup. 75 milliliter. 75 milliliter. 75 milliliter. 75 milliliter. Dan kita besarin aja. Cough mixture of formula 440. Artinya, ini dulu nih diterjemahkan. Campuran batuk formula 440. Jadi campuran batuk formula 440. Oke, kita ulang ya. Cough mixture of formula 440. Cough mixture of formula 440. Presented by Pinax. Dipersembahkan oleh Pinax. Presented by Pinax. Presented by Pinax. Kemudian, use medicine according to physician's instruction. Artinya, gunakan obat berdasarkan instruksi dari dokter. Use medicine according to physician's instruction. Lagi, use medicine according to physician instruction. Yang ini, keep it in moderate temperatures. Artinya, jaga pada suhu ruang. Keep it in moderate temperature. Keep it in moderate temperature. Yang ini, keep away from children. Artinya, jaga dari anak-anak. Keep away from children. Keep away from children. Oke. Gimana? Ini tadi obat-obatan yang bernama Pinax. Setelah itu kita akan analisis. Kira-kira apa aja sih maksud dari gambar keterangan ini?
Oke, di sini ada number. Fact artinya fakta. Available, terus ada tanda tanya. Ada nggak sih gitu ya? Available. Terus statement. Oke, number 1. Brand of drug. Merek dari obat. Ada nggak? Nah, merek obatnya ya ini. Pinax berarti ada. Kita tulis yes dan tulis di sini Pinax. Kemudian name of drug, nama dari obat. Kita lihat ada nih children's cough syrup. Kita tulis sini berarti yes, children cough syrup. Terus description. Ada nggak descriptionnya? Nih, descriptionnya ini nih. Cough mixture of formula. Yang ini. Kita tulis nih, yes. Cough mixture of formula 440. Kemudian number 4. Content or amount. Kandungan atau jumlah. Ada nggak kandungannya? Ini kandungannya. Kelihatan ya. Ini kandungannya. 75 ml. Kita tulis lagi nih di sini. Yes, terus 75 ml. Kemudian uses. Kegunaan. Nggak ada ya? Nggak ada di sini. Kita tulis aja no. Not available. Kalau nggak ada, tulis aja not available. Kemudian number 6. Direction to use and dosage. Cara penggunaan dan dosis. Ada nggak cara penggunaannya? Ada nih. Gunakan sesuai dengan resep dokter. Use medicine according to physician instruction. Oke, lanjut number 7. Direction to store. Kata keterangan atau direction dari toko. Nih, tokonya bilang keep it moderate temperature dan keep away from children. Ini keterangan dari tokonya. Yes ya. Nih. Number 8. Expiration date. Tanggal kadaluarsa. Ada nggak sih? Kayaknya nggak ada ya. Oke, kita tulis aja no, not available. Nah, itu tadi cara menganalisis kandungan pada obat batuk. Kalau kalian ada pertanyaan, bisa tinggalkan di kolom komentar ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.